Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sztandary króla się wznoszą, już krzyż chwalebny jaśnieje, na którym Stwórca człowieka w człowieczym ciele zawisnął. To na nim Jezus zraniony okrutnej włóczni żelazem oczyścił z winy grzeszników strumieniem krwi oraz wody. Wspaniałe drzewo, ozdobne purpurą krwi Chrystusowej, wybrane, aby na sobie unosić ciało najświętsze. Ramiona drzewa szczęśliwe dźwigają okup wszechświata, szalami wagi się stając, wydarły zdobycz otchłani. Oddajmy pokłon krzyżowi, co był ołtarzem ofiary, bo na nim życie umarło, by śmiercią życie przywrócić. O krzyżu, bądź pozdrowiony, jedyna nasza nadziejo, zachowaj wiernych od złego i zniwecz zbrodnie ludzkości. O Trójco, źródło zbawienia, niech każdy duch Cię wysławia, a Ty przez krzyż odkupionych umacniaj łaską na wieki. Amen. Mówili bezbożni, zadajmy udrękę sprawiedliwemu, bo on jest przeciwny naszym uczynkom. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza, od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. Jak długo będziecie napadać na człowieka, przewracać go wszyscy jak pochyłą ścianę, jak mur, który się wali. Oto usiłują go poniżyć i kłamstwem się rozkoszują. Błogosławią kłamliwymi ustami, a przeklinają w sercu. Jedynie w Bogu szukaj spokoju, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. W Bogu zbawienie moje i chwała, Bóg opoką mocy mojej i moją ucieczką. W każdym czasie Jemu ufaj, narodzie, przed Nim wylejcie wasze serca. Bóg jest naszą ucieczką. Synowie ludzcy są tylko tchnieniem. Synowie mężów kłamliwi. Unoszą się w górę na wadze, bo wszyscy razem są lżejsi niż oddech. Nie pokładajcie ufności w przemocy, ani na próżno nie łudźcie się rabunkiem. Do bogactw, choćby rosły, serc nie przywiązujcie. Bóg raz powiedział, dwakroć to słyszałem, że moc należy do Boga i u Ciebie, Panie, jest łaska, bo Ty każdemu oddasz według jego czynów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mówili bezbożni, zadajmy udrękę sprawiedliwemu, bo on jest przeciwny naszym uczynkom. On sam się obarczył grzechami wielu i za przestępców się modlił. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę.
ziemia wydała swój owoc. Bóg, nasz Bóg, nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi i niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. On sam się obarczył grzechami wielu i za przestępców się modlił. Przez krew Chrystusa mamy w Nim odkupienie i odpuszczenie grzechów. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana? Albo kto był Jego doradcą? Lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę? Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przez krew Chrystusa mamy w Nim odkupienie i odpuszczenie grzechów. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie tak, jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie. Bądźcie więc naśladowcami Boga, jako dzieci umiłowane, i postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze i dani na wdzięczną wonność Bogu. Wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie. Wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez krzyż Twój świat odkupiłeś. I błogosławimy Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie. Nauczyciel mówi: czas mój jest bliski. U Ciebie pragnę urządzić Paschę z moimi uczniami. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nauczyciel mówi: czas mój jest bliski. U Ciebie pragnę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uwielbiajmy Zbawcę ludzkości, który umierając zniweczył śmierć naszą, a zmartwychwstając przywrócił nam życie. Zanośmy do Niego pokorne prośby. Uświęć lud Twoją krwią odkupiony. Nasz Odkupicielu, spraw, abyśmy przez pokutę
coraz ściślej jednoczyli się z Twoją męką i osiągnęli chwałę zmartwychwstania. Uświęć lud Twoją krwią odkupiony. Niech Twoja Matka, Pocieszycielka strapionych, otacza nas swoją opieką, abyśmy potrafili umacniać przygnębionych tą pociechą, którą sami czerpiemy w Tobie. Uświęć lud Twoją krwią odkupiony. Dopomóż wiernym, aby w cierpieniach byli uczestnikami Twojej męki i ukazywali w sobie dzieło zbawienia. Uświęć lud Twoją krwią odkupiony. Panie, Ty uniżyłeś samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci krzyżowej. Udziel swoim sługom daru posłuszeństwa i cierpliwości. Uświęć lud Twoją krwią odkupiony. Obdarz zmarłych chwałą Twego uwielbionego ciała i spraw, abyśmy się kiedyś stali jej uczestnikami. Uświęć lud Twoją krwią odkupiony. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty chciałeś, aby Twój Syn przez śmierć na drzewie krzyża uwolnił nas spod władzy szatana. Spraw, abyśmy wiernie Tobie służyli i dostąpili łaski zmartwychwstania. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.